Haimena je tingchua mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai ncheukeu zie 10 kum 2023. Naimik mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. North East Assam State Cachar District Silchar ge nzimai ncheukeu zie 9 kum 2023, kam mai hegî nchat 3 ze minute 48 hi gume ge kaketeibe je wang de lei ze sa lei. Zai chige kaketeibe wangbe ze 4.4 ketei ka'nchibe gene wang de lei ze sa lei. Kane leuse du chuna rie kechangbe chige raneng giabeibe ziegene mâ meru du sia mak zai ziemmename du mâ du hereu mak lei ze sa lei. Mau mak ketew ze chi Cachar District Silchar ge ze ketei ka'nchibe wang ra ge hingbe ziegene SDRF team menai a NDRF team du ze chige nsi tinggeu zai mâ mâ ge kakeleube hanggene penui du ze kai gai ze lamui lei ze sa lei. Zai nzimai ge aize ketei ka'nchibe zai keteibe wangbe ze hegî nchat 3 ze minute 48 hi ge North East Assam State Cachar District Silchar ge ze wang de lei ze sa lei. Nzimai tingmui ge North East Nagaland State ge dukan ki ramme ze hemi ne runsia tu ni de lei ze sa lei. Zai hemi ze dukan ki kat gene kena kechum acheu la tat ze dukan 100 riagumbe ge mâ meru ki kibe zai lakh lakh crore crore mi meru ze runsia tu ni lei ze kacheu lei. Zai aize hemi taupatbe ze ndamai 2 ze minute 30 hi gume ge hemi taupat lei ze chige Nagaland State gu policeme dage chichang gai de lei ze sa lei. Chibe chângge penui chige hemi ncha ncha ze hechua nchat mengeu hum gene penui hemi ka'nchabe ge ze ngampat de lei ze sa lei. Kane leuse du chige mâ meru kekiebe sia di zai dukan ki 100 sone du ki ze runsia tu ni de lei ze du cheu zai chirun mak che chige hemi ka'nchame ramme ze du penui pum ge ze tewsang ze bam mak leuse du penui du du kechei cheina ne hereu ra ge penui pum du deitau de lei ze du sa lei. North East Manipur State ge ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak che bambe ze ngkau tâtew kau meibe ze mâ du ningchi ta de lei. North East Manipur State ge kakeleube kahechibe pat dai ze Tengnoupal District ge ze nzimai ge du kakeleube ze pa kakedai de lei ze sa lei. Zai chige kakeleube ze ngki menai Kukime ze kakat ze dau gai lu ze keleu kedai de lei ze sa lei. Zai chige keleu kakedaibe gene mina hangkat pakeringbe ze ngga gai dai di de lei ze acheu zai chige mina hang 50 riagumme hezam kakedai de lei ze sa lei. Zai aize kakeleube ze nzimai nchat 10 ze minute 25 hi gume ge aize kakeleu de lei ze sa lei. North East Manipur State ge chunage pebâm kecham kechambe bam ge ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak che bambe ze chaugume kau ne tewmi gai ra kau meibe du penui du ningchi ta di ze lamui de lei. Lunung dezaine ala ngkime ne protest tew dezaine Kukime ramme ngau gai lak zai Kukime ramme protest tew dezaine ngkime ramme ngau gai lak chingum ze kakat ze ngau gai lak ze pebâm kecham kechambe bam ge kakeleube ze pendau ze lamui re lei ze sa lei. Zai chirun mak ze chuna North East Manipur State ge kakeleube ze pebâm kecham kechambe bam ge keleu zai kebuak ze bammibe ziene Kukime ramme ze penui gu Black Day teleu rabe bam ze du ndaigumbe chui gene penui ze special teleu ramibe ze confirm ze du tewchi ta di zai tew ra du ningchi ta di ze lamui lei ze sa lei. Manipur State ge chuna riak kechangbe du zat kena ngki menai Kukime kakge kakeleube ze pendau ze bambibe ziegene Kukime ramme penui gu lung kai sena Black Day teleu rabe bam ze confirm ze Kangpokpi District gene tew ra hangge teleu gai de lei ze sa lei. Zai chige Kangpokpi District ge penui ne teleu ra ge ria gaibe zane Kangpokpi District ge chunage zat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe ze mâ du kakeleube ze ran kakesangbe penui mikpie ge ngaupat makbe ziegene chigene teleu ra hangge confirm ze tew gai de lei ze sa lei. Manipur State ge chunage ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe kakge nzimai ge Mizoram State gu Chief Minister du ze Manipur State gu BJP gene Rajkumar Imo Singh kacheubepeu ze kakat ze ngau hedau ze mpau hedau gai de lei ze sa lei. Zai chige kakat ze ngau hedau ze mpau gaibe ge ze chunage Kukime ramme chunage Manipur State ge ze MLA mina hangsekui hangkereu ria bambe ze mâ du tesibe teiwang ra ge ning mak ze ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe hanggene penui ning ngki kesang hang ze ning zai chirun mak ze penui gu public zai penui gu civilianme ze mâ du ledei tew makbe zai tesiebe teiwang ra ge ning makbebe ziegene Rajkumar Imo Singh kacheube peu ne Mizoram State gu Chief Minister ze rang ze peize aipau ’mbu ze MLA tew ta di ze mâ kedabe stateme tat lu ze mâ kedabe state gene penui â election du tew lau ze rang de lei ze sa lei. Zai aibe sam zane heduang ga sam di de lei. Chuna North East Manipur State ge kakeleube ze keuchum sone du i ze tat de lei kane leuse du tesi ze ibi gum gai lu ze pebâm kecham kechambe bam ge kakeleube ze pandu tat che lamui rei de lei. Chunage anui ram de India kedei ge zai Indiaram gu capital Delhi ge ze G20 Shikhar Sammelan tew ze bam leuse du Manipur State ge zane pebâm kecham kechambe bam ge ziemmena keringbe du ga zai mi ze du pebâm kecham kechambe bam ge tau tat che lamui rei de lei. Andhra Pradesh State gu keraibe ting Chief Minister tew ze zai Andhra Pradesh State ge ’nsi tinggeu ze bambe peu ze CIDme ne nîm ni de lei ze sa lei. Zai Andhra Pradesh gu keraibe ting Chief Minister tew ze bambe peu ji zene Chandrababu Naidu lei ze acheu zai pa ne hetaibe ramme tew mak zai ’ngkim ta ramme tew zai mâ pelui makbe ta ramme tewbebe ziegene CIDme ne pechu ze nîm ni de lei ze sa lei. Indiaram gu capital Delhi ge chunage G20 Shikhar Sammelan meeting tew tat che bambe du ze Punjab State ge helu tâtewme ramme zai kisanme ramme lu gai lak ze bam kecham kechambe bam ge protest tew de lei ze sa lei. Zai chige protest tewbe ze kisanme ramme penui gu team kecham kechambe 16me wangherua gai lu ze protest ze tew de lei ze acheu zai chi protest tewbe ge bam 90 sone du kibe bam ge PM Narendra Modi mi teleu lube putla ramme ze du penui ne ru ze ka'nchâ de lei ze sa lei. Pelam zane chige chunage G20 Shikhar Sammelan tew tat che bambe ze penui ze lu gai lak de lei ze cheu de lei. Africa desh Morocco ge ketei ka'nchibe wang de lei ze sa lei. Zai chige ketei ka'nchibe wangbe ze 7.2 riagumbe ketei ka'nchibe wang de lei ze cheu zai chige ketei ka'nchibe wangbe gene mina chang peirei ze penui keringbe je ga de lei ze cheu zai chang peirei ze chunage kahereume kahezamme je lamui lei ze sa lei. Zai chige ketei ka'nchibe wangbe ge chunage rescue ze tewtat che lamui lei ze cheu zai rescue ze chunage tewtat ze bambe ge ziemmena kechaibe du aisone du ’ntu ra ge ’nnum gai zai ziemmena kahezamme du aisone du ki ra ge ’nnum gai de lei ze sa lei. Zai aize ketei ka'nchibe wangbe ze epicenter Eagle kelo ge ze wang de lei ze sa lei. Zai aize Eagle kelo ge ketei ka'nchibe wangbe ge ze heki kedi kedibe, heki keyi kibe ramme siakeube gene ziemmena kekieme du kahezam de lei ze sa lei. Zai aize ketei ka'nchibe ze, ketei ka'nchibe tak ze Portugal nai a Algeria ge du aize keteibe ze deitau de lei ze sa lei. Kum tingkum kum 2023 kum ge aize ketei ka'nchibe ze wangbe gene ziemmena kekieme penui keringbe je ga chang de lei ze cheu lei. Chunage aize Morocco desh ge wang rabe suage Turkey benai Syria ge du wang zai chibe suage du Afghanistan kedei ge du wang de lei. Zai aigumbe chunage nai kum tingkum kum 2023 kum ge keteibe gene ziemmena pelane penui keringbe ga gai dibe 50,000, 60,000 riagumbe penui keringbe je ga chang de lei ze cheu de lei. Africa desh Morocco ge aize ketei ka'nchibe wangbe gene mina chang peirei ze penui keringbe je ga gai zai ziemmena kekieme hezam zai chirun mak ze chunage rescue tewtat che lamui rei kane leuse du Indiaram gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi ne du Moroccome je changbui tâne nga ra hangge pa ne du rang gai zai ziemmena kekieme penui keringbe ga gai dibe ziegene pesui siabe sam du pa ne pe gu Twitter ge ze tweet ze du tew gai de lei ze sa lei. Namai ’ncheukeu zi 10 kum 2023 naimik mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Zai ningnui haimena je kikiambe sam, keloa ge network Airtel ze i kesang mak zai video upload tew gai lu ze gu mak ze bambibe ziegene ningnui taige ze video ze wangchang riri de lei kane leuse du ningnui haimena ningnui lungsia gai mak ze Zeme mangka ze pie gai bam rang kiam gai de lei, pie gai zai ’ngking gai nime lei ze tuan di de lei.